di channel Toko Zippo-nya News. Sekarang kita akan unboxing Zippo Pink Matte Slim. Di bagian tutupnya terdapat user manual. Zippo Pink Matte Slim ini lebih compact daripada ukuran standarnya. Zippo ini memiliki finishing pink matte. Berikut adalah tampilan keseluruhan dari Zippo ini. Di bagian bawah terdapat merek Zippo, kode huruf di kiri menunjukkan bulan produksi, dan kode angka di kanan menunjukkan tahun produksi. Ini adalah tampilan dalamnya. Terima kasih. Jangan lupa beli Zippo dan aksesorisnya di tokozippo.com.